Jesi li siguran da je to dobra ideja? Taj dostavljač mora naučiti lekciju. Da, ali ovo je krađa. Mi ne krademo, mi ovo radimo da ispadne da je on ukrao. I ako nas uhvate? Samo učini što sam ti rekao. Što si ono rekao? Objasnio sam ti 9 puta. A meni? Slušaj svoje srce. Dobro, primljeno. U redu. Jesi li gotov sa zavođenjem moje djevojke? O, ne, opet ti. Ako te još jednom vidim u blizini svoje djevojke, kunem se, požalit ćeš. Najbolje bi bilo da odeš, u redu? Slušaj, najbolje bi bilo da izravnamo račune, okej? Ne približavaj se mojoj djevojci, ne diraju, ne pričaj s njom. Nemoj joj ni samo se gledat, makni, shvaćaš? može? Ej, čekaj. Želim da si to utuviš u glavu. Jer ako ću se morati vraćati ovdje i ponovno razgovarati s tobom, bit ću jako ljut. Shvatio sam. Vrata su ti tamo. Što? Kako se ovo stvorilo ovdje? Hej, jel ti to kradeš od mene? Daj, Luka, pa znaš da nikad ne bi napravio nešto tako. Zašto onda držiš novac iz blagajne? Ne, Luka, nije tako, stvarno. Mislim, ja ne znam... Da, sigurno. Očito ti se ne može vjerovati. Nisam ništa uzeo, ej. Znaš što, uopće me nije briga. Izađi van, jer si otpušten! Ne, kako je otpušten? Što je bilo? Tvoj prijatelj, ovaj ovdje želi nas opljačkati. Nisam ništa uzeo. Van! Ne, čekaj Luka. Poznajem ga. On to ne bi napravio. Mogu to dokazati.